Bien-aimés en Christ, alors que nous traversons cette époque où tout semble s'accélérer, où les sollicitations sont constantes et les repères fragiles, notre âme aspire profondément à cette encre immuable qu'est la présence divine. Peut-être vous sentez-vous aujourd'hui dispersé entre 1000 obligations. Peut-être votre cœur soupire-t-il après un authentique repos, après cette paix profonde que le monde ne peut donner ni reprendre. Dans ce tourbillon existentiel, Dieu nous invite à une halte sacrée, à ce moment privilégié où l'âme se ressource à la source. Si ces mots trouvent écho en vous, abonnez-vous pour transformer chaque jour en une rencontre vivante avec celui qui est le chemin, la vérité et la vie. Ô Dieu 3 fois saint, Père de toute consolation et source de toute grâce, nous nous présentons devant toi dans l'attitude du publicain, conscient de notre petitesse mais confiant en ton infinie miséricorde. Tu es le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, le même hier, aujourd'hui et éternellement, et pourtant tu te penches avec une tendresse maternelle sur chacune de tes créatures. Comme le soleil ne cesse de briller même lorsque les nuages le cachent à nos yeux, ton amour inconditionnel nous enveloppe en toutes circonstances. Tu es le Père qui compte les cheveux de notre tête, le berger qui part à la recherche de la brebis perdue, l'époux céleste qui prépare pour nous des demeures éternelles. Nous t'exaltons pour ta sagesse insondable qui conduit toutes choses avec perfection, pour ta puissance créatrice qui renouvelle constamment la face de la terre, pour ton amour crucifié qui a vaincu la mort et ouvert les portes du paradis. Pourtant, combien de fois, Seigneur, avons-nous marché comme des aveugles, ne reconnaissant pas tes interventions providentielles dans notre vie? Combien de fois avons-nous préféré nos illusions à ta vérité libératrice? Combien de fois avons-nous négligé ce rendez-vous intime avec toi, sous prétexte d'activités urgentes mais souvent si vaines? Mais toi, dans ta miséricorde qui n'a pas de limite, tu continues à nous attendre, à nous tendre les bras, à nous murmurer « Venez à moi, et je vous donnerai du repos pour vos âmes. » En cet instant sacré, où nous nous plaçons sous ton regard aimant, nous t'offrons tout ce que nous sommes. Nos espérances comme nos craintes, nos forces comme nos fragilités, nos victoires comme nos échecs. Purifie-nous par ton Esprit Saint, guéris nos mémoires blessées, libère-nous de ces chaînes invisibles qui entravent notre élan vers toi. Remplis-nous de ta présence jusqu'à déborder, afin que nous devenions des canaux de ta grâce pour ceux qui nous entourent. Ô Jésus, Verbe éternel du Père, fait chair par amour pour nous, toi qui as partagé notre condition humaine en toutes choses excepté le péché, fais de nous des témoins crédibles de ton évangile. Donne-nous ton cœur compatissant pour percevoir les détresses cachées, ton courage pour défendre la vérité, ta douceur pour accueillir ceux qui errent. Quand les épreuves nous assaillent, rappelle-nous que tu es avec nous jusqu'à la fin des temps. Quand le succès nous sourit, garde-nous dans l'humilité et l'action de grâce. Dans les croisements de nos vies, sois notre lumière pour discerner ta volonté parfaite. Nous te confions particulièrement ceux qui sont écrasés par le poids de l'existence, les persécutés pour leur foi, les victimes d'injustice, ceux qui ont perdu tout espoir. Fais de nous des instruments de ta justice et de ta paix, des bâtisseurs de civilisation d'amour au milieu d'un monde souvent fracturé. Ô Esprit consolateur, feu divin qui embrase les cœurs sans les consumer, viens transformer notre médiocrité en sainteté rayonnante. Fais de notre vie quotidienne une liturgie vivante, où chaque geste devient prière, chaque parole devient bénédiction, chaque silence devient adoration. Apprends-nous à discerner les signes des temps à la lumière de l'Évangile, à vivre en enfants de lumière au milieu des ténèbres de ce siècle. Nous t'abandonnons tout notre être, sachant qu'entre tes mains, même nos fragilités peuvent devenir lieu de manifestation de ta gloire. Père Saint, Dieu vivant, Roi de toute éternité, toi l'inaccessible que l'amour a rendu proche,
toi le Tout-Puissant, dont le regard fait frémir la terre et dont la main soutient le moindre des vivants. Je viens en silence, le cœur en feu, l'âme prosternée, me présenter devant toi, car tu es mon origine, mon souffle, mon avenir. Tu es le Dieu qui voit tout, connaît tout, pardonne tout, et malgré mes chutes, mes doutes, mes lenteurs, tu m'appelles encore, tu m'attends, tu m'attires dans le secret de ta présence, comme un père qui ouvre les bras à son enfant fatigué, comme un époux fidèle qui désire le cœur de celle qu'il aime. Ô Dieu de grâce, Dieu de gloire, je te loue, je t'exalte, je t'élève au-dessus de toute chose. Aucun mot ne peut saisir ton immensité, aucune langue ne peut décrire ta beauté, aucune intelligence ne peut sonder la profondeur de ta sagesse. Tu es avant le temps, au-delà de l'espace, maître des galaxies et ami de mon âme. Qui suis-je, Seigneur, pour que tu penses à moi, pour que tu me donnes un nom, un appel, une destinée, pour que tu marches à mes côtés dans mes nuits les plus sombres, que tu me parles même quand je ne t'écoute pas, que tu me restaures même quand je fuis ta voix. Qu'est-ce que l'homme pour que tu te souviennes de lui, le Fils de l'homme pour que tu prennes garde à lui? Psaume Artphir. Je suis poussière, et tu as soufflé en moi ton esprit. Je suis fragile, et tu m'as donné ton armure. Je suis indigne, et tu m'as revêtu de justice. Aujourd'hui je me tiens devant toi non pas en vertu de mes œuvres, mais par le sang précieux de Jésus-Christ, l'agneau sans défaut, cloué pour mes fautes, ressuscité pour ma victoire, couronné pour mon salut. Merci pour la croix, Seigneur, pour ce lieu où l'amour a vaincu la haine, où la vie a triomphé de la mort, où ma dette a été effacée à jamais. Merci pour cette grâce qui me poursuit même quand je trébuche, pour ce pardon qui me relève même quand je suis brisé, pour cette fidélité qui demeure même quand je me détourne. Merci pour ton esprit qui me parle doucement, me corrige fermement, me conduit patiemment. Ô Saint-Esprit, Esprit du Père et du Fils, viens régner en moi. Ne sois pas seulement un hôte, mais le maître de ma maison. Prends toute la place, chasse les ténèbres, fais de mon cœur un sanctuaire pur, où la vérité chante, où la louange monte, où la paix coule comme un fleuve. Transforme mes désirs, purifie mes pensées, sanctifie mes ambitions. Donne-moi de désirer ce que Dieu désire, de rejeter ce qui attriste son cœur, de courir vers la sainteté avec joie et persévérance. Remplis-moi, esprit de vie, de sagesse, de feu. Allume en moi un amour brûlant pour ton nom. Que je ne me contente pas de t'écouter, que je te suive, que je ne me limite pas à te connaître, que je te cherche, que je ne vive pas pour être béni, que je vive pour te plaire. Seigneur, je te remets ma vie entière. Mon passé, avec ses blessures, ses regrets, ses erreurs. Mon présent, avec ses combats, ses défis, ses luttes cachées. Mon avenir, avec ses incertitudes, ses rêves, ses promesses. Prends tout, ô Dieu. Je te donne tout. Je te livre mes pensées les plus profondes, celles que personne ne voit. Je te livre mes peurs les plus sourdes, celles que je cache même à moi-même. Je te livre mes désirs, mes projets, mes talents, mes limites. Je te livre mes relations, mes choix, mes chemins. Viens et règne. Sois le roi de chaque recoin de mon existence. Je ne veux plus d'une foi tiède, d'une obéissance partielle, d'un amour divisé. Je veux t'aimer de tout mon cœur, de toute mon âme, de toute ma force, de toute ma pensée. Donne-moi un cœur nouveau, un esprit renouvelé. Crée en moi un cœur pur, ô Dieu, et renouvelle en moi un esprit bien disposé. Psaume 51. 10. Émonde ce qui ne porte pas de fruits, taille ce qui doit grandir, arrache ce qui ne vient pas de toi. Même si cela fait mal, je te le permets,
car mieux vaut être brisé dans ta main que construit loin de toi. Mieux vaut perdre le monde et garder ta présence que gagner l'univers et perdre ton regard. Je ne veux pas une vie de succès sans sanctification. Je veux une vie de consécration, même si elle est simple, même si elle est cachée. Je veux te ressembler, Jésus. Et Seigneur, je te prie non seulement pour moi, mais pour ceux que j'aime, pour ma famille, pour mes amis, pour ceux qui croient et ceux qui doutent, pour ceux qui souffrent en silence, pour ceux qui crient sans réponse, pour ceux qui t'attendent sans savoir qu'ils t'attendent. Visite-les, touche-les, sauve-les, entoure-les. Envoie ta lumière dans leur nuit, ta main dans leur chute, ta paix dans leur tempête. Fortifie ceux qui sont fatigués, relève ceux qui sont tombés, guéris ceux qui sont malades, console ceux qui pleurent. Rappelle aux cœurs brisés qu'ils ne sont pas oubliés, rappelle aux abandonnés qu'ils sont aimés, rappelle aux perdus qu'un chemin existe. Seigneur, étends ta main sur cette génération. Délivre-la de la confusion, de la peur, du vide. Réveille des cœurs, suscite des adorateurs, lève une armée d'humbles, de vrais, de brûlants. Ne permets pas que je passe ma vie à accumuler sans jamais aimer, à parler sans jamais prier, à courir sans jamais t'écouter. Garde-moi des distractions, des pièges subtils, des séductions du monde. Détourne mes yeux des illusions, fixe-les sur l'éternité. Père, dans les jours d'abondance, apprends-moi à rester dépendant. Dans les jours de désert, rappelle-moi que tu es la source. Dans les jours d'attente, fortifie ma foi. Dans les jours de joie, garde mon cœur reconnaissant. Dans les jours d'opposition, sois ma force. Dans les jours de solitude, sois ma compagnie. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Psaume 23, 1. Je le proclame, même quand mes yeux ne voient pas encore. Je te fais confiance, même quand je ne comprends pas. Car tu es fidèle, tu es bon, tu es Dieu. Et quand mes forces faibliront, quand mes pas ralentiront, quand la vieillesse viendra, ou que l'épreuve me fatiguera, que mon chant te demeure fidèle. Que ma vie entière, du premier au dernier souffle, soit une offrande vivante, une louange constante, une adoration profonde. Et quand ce jour viendra, où je te verrai face à face, que je puisse tomber à tes pieds avec joie et te dire, « Seigneur, je t'ai aimé, je t'ai suivi, je t'ai attendu. » Et que tu puisses me dire, « C'est bien, bon et fidèle serviteur, entre dans la joie de ton Maître. » Matthieu 25, 21. C'est là, Seigneur, tout mon espoir, toute ma prière, toute ma destinée. Par le Christ notre Seigneur, dans l'unité du Saint-Esprit, Dieu pour les siècles des siècles. Amen. Si cette élévation spirituelle a nourri votre âme, ne la gardez pas pour vous seul. Partagez cette manne céleste avec ceux qui ont faim et soif de sens. Abonnez-vous pour recevoir chaque jour cette nourriture qui fortifie le cœur et illumine l'intelligence. Rejoignez notre communauté croissante de pèlerins en marche vers la Jérusalem céleste, où nous apprenons ensemble à discerner la présence active de Dieu dans toutes les dimensions de notre existence. Que la bénédiction du Père, la grâce du Fils et la communion du Saint-Esprit vous accompagnent sur tous vos chemins. À bientôt pour continuer ensemble cette merveilleuse aventure vers la plénitude en Dieu.